lamsugo hai no hai khapani tripri takukte bukro bari suntini saiman layana tripura hani busa angtutei phano bangali tofani dokorok tripura hani first language angkha bangla second language ke kokborok nei phano tamani bagai script bo hungke tripura sarok musukmani hai klaino script riya abno rugino gobang kisa jesek mansak bari sun saiman layana Tripura o dal ni kok belai no nangmani kok sajago kaisa khe bangla tai kaisa khe kokborok Hindi English no khobui teibo lo sai mok chakma kok rok sajak phano kisa tamani bagai tripura sarok no Roman script by kokborok no rona naya awno bujina thangka hangke uklogo sung thangai kisa manai garanai tripura sarok le tabok by bisi brisi ba brisi dok hai siminche ungdrok khu ayang narni phainai hindu bangali ro a bangla kok thaini bagino busuk satok jaglangkha awni bagino jesek mansak balao saklgnani nayo chini tripura sarok no a bishing hatai kok thai eba kheba basani choba khaisini khai busuk bujakha tokjakha thibai kha buri chirai rom frejakha tai sathai lab korei kubi kok sana thangka angke barat hakotor yokmung manmani belai khino phan tango bangali rokni phiaba east pakistan purbo pakistan hanei sanana thanglaiye urdu rok bai belai khino tolao saklei khibijakha urdu kok sanai rok bai tabuk wan sarak bai tripura sarak khitar jagmani hai klaino barat hakotoni chobani jorao bo urdu sanai rok bai wan sarak khitar jaglangkha Netaji Subhash Chandra ni simi cheng sakhe Mojibur Rahman jora tabuk bo khaino tongkho 1971 ni jora East Pakistan eba kheba tabuk Bangladesh hunei tangmani abole chini wansa Hindu Bangali rongni thai nei wansukmani thungjak phika ahaina hai Bangabandhu hunibo sinijago Sheikh Mujibur Rahman bai wansaro Jeng saiman tongo tabuk bo ayang Bangladesh ni Bangali rok tabuk bo phai tongo Tripura wo sal ni sal burung burung tamni bagai Bangladesh ni Tripura phai tamni bagai hinke Bangladesh ni Musalman rok ni bagai belai no tongke sep Bangladesh ni Bangali Aboni bagai Tripura salni sar bari tonglayo Bangladesh ni Bangali rok Asak bisiromoi tekto wansarokni Tripura phai chawi chabaya nenggai nengbaya bebak no muchungkhe mani thango Bangali rokni aboni bagai a tongthokcha thokni ya keplena muchungya wansarok aboni bagai Tripura sarok Roman script by Suimano jesek mansak wansarok kebeng tongmakok Urdu kok samani bai suimani abte haiklaino Bangla kok samani bai suimani khapilaya aboni bagai Urdu bai Bangali rongni bisingo ari ingai Bangali rok khithar jagmani kok a khithar jagmani kok no Bangali rok bogyakho abte haiklaino Tripurani kok borok bai wancha kok khapilaya soilemani bisingo bo ahino wancha rokhe Bangla suyo tei Tripura sarokhe Roman script arono khapilaya angai ari unglai mani kok thayobo joda tei seithani bo joda Shinai nuknai rok samani basani chobawa waisa tola shinai mankhe bisi chiba kolok ma thango hinei aboko kubuibo ungmani Tripura sarok mokol bai thang nukha Bahai hingke 19 January wo Tripura sarok kokborok de alailai mani belaino hohom dodom klai BC 1979 ni simi ajora Tripura sarok tamoi bai suina muchung jesabai pono suiman khamu Tabuk thui thangjak langkha muchang Nogendro Jamatia bini yagono bebak tongmani hiaba buini bising bising chukilini bising tei aprubo Roman script Bangla script Devanagari tai bubakra molni script hinei kok banglai kha Taklai bisi 2024 ung thangka bisi 45 eba kheba brechi ba bisi kai thangka tabuk bo kokborok script tamo bai shilai nai jai jai khlai malaya u kok thai ni chabawo jotoni slai kepal kaham sengkrak rokni jenghlei mano taklai bisi 2024 ro rung srungnai rok buddo exam runai rok borok no u chobani hero heroine hnai tipri khara wanchogo tamni bagi hinke agi sini lai thanai okra rok kokborokni bagi choba khlaimani bisi 45 years ni slai phanok kabang ngai thangka heba kokborok u chobawo kaplai ngai manlia Jeng Saiman kha wansaro India freedom uya khosakangni simin choba khlaimang 1971 jora busuk borok butharjakha doktarjakha buri chirai
Aulurgui tumuno chini u kokthai ni chobawo jingnai nei khan ke taklai ni chini tiprasa budo porikha nairo busuk FIR masanai masathum bisa fail una ke unthung haithano roman script baino suina nango abobo kaisa chin chobano tamni bagi hinke masa kokhnayano hapang thungui mannai khiaba bebak tiprasa ro thansa khlai tumuno suikha hinke hapang jibono phano asuk bebak rungsernai rongno fail khlai manya Porikha krise lockdown of the bagna path khari khibi mano ke tamni bagai ang suitutile ano khel khlai manaiba tumuno khlai khan ke obo teibuse belai kaham ko chini kokborok ni u choba teibuse khoran tori khangnai nge khaponi triprita hokte bukok tinin bagai asunung stung jotno no chiba ya pare hambai jotno